wari yam nungaibam hanlige samu tawbje masida makhong sida thouri macha pisa amna kirega loi leram aduda mapandegi lakpa tourist singina ubu kanda karigino samu asugam chawbjibu thouri pisa sina kirega maram asugam mok leirisibu enko moi thoi hangjani mahutsida karigino samu asugam chawbji thouri pisa sina kirega makhong noptang kawbda tatkadabasi kirega maram mok leirisi karigino ada mautuna khumeba sir samuji yok pohor pagi loi borok pagi macha pisak pi ngai gidu awa thouri macha pisak sina kiba moi thada tayam hone ngamdeba aduna chaura azu thouri macha do aduna sumki kana moina thadat panga moina khala sukta thadat teba amaro mok na leyeba ko adumaina khunai amada imungse sida akhoi loi na mok kun ma thouri ma leyeba yam pikpa thouri ma Khunnaigi chana lonchat emungi hana hongnabi amasung chana lonchat sigi thouri macha se masina loi kisalaga emung ji thammadine angang amta drug charoi pi macha amta ngoksinaroi an amata mittagi pi kangdagi leiba thengnaroi angasi manipur khunai da sigi thouri ji leitre thouri ji leitre chanabi ji leitre loina maksi kaya thawa sanadre aduna on top ko phimamda manipur ji ji laiboko aduna sumaina khanna naina bagase mathau tina tarjani